A·chikrangni gimagimin mipal ba reservation backlog-ko gapatchina aro Turako second winter capital songe on·china dabie A·chik Organization, GSMC aro gipin dolrang re·anggipa July 11 tarikoni a·bachenge okkimu chaka ba hunger strike ka·ani da·al Robibar salo saldokgapaha. Indiba a·dokni skotong Minister Conrad Sangma, District Administration aro sorkarini Medical Department da·alona kingkingba dal·e ra·jaha aro uamangni dabianiko knachakgija namrenge okkimu chake bilgrianiko simsak nirokja·ani a·selo GSMC-ni co-chairman Balkarin CH Marak adita bilgrianiko man·aha. Aro gitcham MCS officer Laben CH Marakba bilgrianiko man·aha. Da·al salni bako nom·bokani ja·mano Tura Dakopgre Sub Center-ni nurse-rang sanna gita re·baaha, uandake District Administration nirok sandiani dongjani a·selo indakgipa obostako chagrongna gita nangaha ine koborna uiataha. Anga ia hunger strike dakgipaona, anga ma·gipa saksa, A·chik ma·gipa ong·eming, angni dedrangni okkimu chake nom·pile dongaona, angaba bakko ra·na gita saksa ma·gipa ong·e re·bapaa. Aro uamangara an·tangtangni man·gnina ong·ja, indiba jatni issue-na dakani gimin anga bakko ra·pana gita re·baenga. Aro anga jokode, indake biamani dakanirango anga an·tangba re·bae bakko ra·taikugen ine anga an·tangde aganenga. Indaken angasan ong·aigija ia jatni issue ong·ani gimin bang·a A·chik jatrangan re·bae no bakko ra·pachina gita angade an·tangni uiani gitade aganatna sika, maina iade uamangni man·gnina, uamangni maiba lapna dakaenga ong·ja, uamang A·chik jatni aro A·chik a·songni man·gnina aro A·chik jatni cha·gninan, A·chik jatni man·gninan dakani gimin, an·ching sakanti A·chikrang ong·e, A·chik a·songna namako dake uamangni dakani gimin, an·ching sakantian bakko ra·pana gitade nangachim, ka·sapae ma·gipa dolrangba ong·jamaina, aro dingtang dingtang chadamberangba ong·jamaina, indake somaiko salantio bakko ra·pana man·jaoba, an·ching dikdikprakde uamang baksa bakko ra·pana gita nangchongmota, maina uamangni dakaniara sakantinan A·chik a·songnan, A·chik jatnan namgniko dakenga. Angade indake mol·molpaatna gita sika. Hai an·ching mikkangchiba indake uamangni dontongkuja dipat aro government-ni uamangna aganchakgija dipate an·ching re·bae bakko ra·pana sakantikon angade mol·molatpaenga, iakon agane anga angni agananirangko matchotata. Angaba A·chik ma·gipa saksa ong·pae ianona hunger strike dakgipaona iano angaba bakko ra·na gita re·bapaaha. Indake an·ching A·chik jatrang, an·ching gimikan apsan ku·cholsan ong·e iako dakna man·gen ong·ode, nambata aro an·chingni jat gimik, an·chingni ma·gipa pagipa an·chingni jongno aro an·ching A·chikska gimikan iano bak ra·epaode nambatgen ine angade sanchia. Indaken sakantin iano bak ra·na re·bapaode mitelbegen.